Ya guys, bersama gue di Statistik. Nah, di video vlog ini adalah vlog lagi. Kita tuh selalu nge-vlog di YouTube ini guys. Guys, maaf tadi ada tukang servis yang dari rumah, jadi mesin cucinya rusak. Akhirnya gue beli baru tuh, beli baru karena yang lama tuh rusaknya itu 10 hari lah, 10 hari lah keadaannya gitu. Terus dibawa, ada yang gue dibawa ke Rungkut ya. Terus habis itu ya udah gua bawa ke Rungkut. Keadaannya lagi best. Nah dia tuh ini mbak lagoyo ini solo lebih mau dikit lah karena dia kapok. Hari itu membahas mesin cuci gitu. Nah, ini mesin cuci gue yang waktu itu gue beli lagi. Nah, mereknya adalah 1, 2, 3. Oke, mereknya adalah yang gue dulu. Mereknya langsung